lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngmvn shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkà rì nø Gvray mòngkà lv̀ngchà lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywà rì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq Gvray mòngkà rì svng tāshàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe svng pà mvrá dèní pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray mòngkà nø Màtí dvbùshv̀ng mòngkà 9 tut 14 ciq kèní 15 ciq vdùng taq kèní íe. Jø̀m mòngkà ciq vzv̀ng rø̄shìlv́m wàí. Ang bøt angshv́r vshú mvdaq we. Wekvt Yohan coqcv́nrì Yesu yv́ng dì ráì nø nøngmaq nvng Parisherì nø v́mpà màv́mv́m angkvt angkvt vnatshàì we nà coqcv́nrì nø v́mpà màv́m la mànatshìni pàwá í ma wa røtnòe. Yesuí angmaq svng zvmì kùng taq lvngā shv́l pè shini vl dvgvp bóy mvnv́mrì nø rvyú vdu ma iwe lvngā shv́l pè svng nø angmaq yv́ng kèní lù bǿò we angni tuq ràe. Wekvt mv̀ng nø angmaq gø màv́mv́m vnatshì rà longe a lòe. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq mvdv̀m kaq tá lú nì we mòngkà taq Vkàngpè Yesu shø̀ne. Rvcv́ngcèrì dvpvt yalòng v́mmaq vnatshì rvtø̀ lv̀ngcha vdùng taq v́mmaq vnatshì sórí shvla we bv̀nlì rì wáshì lòng nø dòngnøt mvcø̀n dvcøp vdv́ngshì nø vwv́ngshì lòngò gø̀mla íe. Vkàngpè Yesu lvpat kaq svng èyv̀ng lú ngò dvgvp ang nø vpnúng tvleshì we dvtdvt íe wa lòng svng yv́ng lúnshìe, shá lúnshìe. Vtōshì lòng mvdv̀m vpnúng tvleshì lvpat taq cúnshì bǿì nø nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m dvpvt nønggøp taqkèní lvpat taqkèní gø vpnúng tvleshì nø gø̀nshaq zíshì yà ngì. Nøngmaq gø angdè nvng ní tvp we tiqdá vsvngrì dvpvt kadø wa vpnúng zíshaq ìe ma. Yalòng v́mmaq vnatshì rvtø̀ taq shvngø̀mré taqkèní dvkv́m we dvrárì svng cv́n dvgøm nø vyáshì taqsórí v́mmaq vnatshì nø vjú røt tvleshì laq lú ni. Shøpshì rarì svng shøpshì taqsórí cúnshì nø shvla we jéjú bv̀nlì rì svng mv́ng téwa wá lúnlv́m rvt vpnúng tvleshì nø pvlacè kv́mnøt nònggùng kùngà lushì laq lú ni. Shvngbe svng oqà. taq nø shvra David í dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Vpǿì we pèmè nvmchvng maq, dèni lvmàng tìyø̄ taq nø environmental science svng parvt dvtøp vdue wa we kà vgo taqkèní dvtit tvlē nø dvshvnglv́m íe. Environmental science svng parvt dvtøp vdue ma? Environmental science svng dvtøp vdu we tvràrì mvme v̄le. Werì nø nøngmaqò mònggv̀n yachv̀ng nvng nøngmaqò vzv̀nglap tvràrì dvpvt gvzà vchak we mvtúrì íe. Mvdø̀ng vchak we mvtúrì nø kùrwàng nvng cing we bànchvtrì cíngrv̀n lúnlv́m rvt mònggv̀n taq bø̀nbung we té vtvng nøngmaq shvnvng bànchvtrì kàshvbóng mònggv̀n rvgaq yachv̀ng nø tiqni nø tiqni téwa vkatshì we shìgùng shǿngrì bé lúngì we toniò shìwvt dvmrì svng cíngrv̀n lúnlv́m rvt vchak lúngì. Vrá nø yalòng bànchvtrìò mvtú tvràrì tv́n dvgáni bø̀nbunglv́mrì nvng pvrvnalv́m dvlàrì svng shá lún kvt wa nøngmaqí vdu vbóng vtuk dø tvnùng nø pvrv̄n lúnlv́m v̄le. Vdu vbóng vtuk dø pvrv̄n lún we mvtúrì lá lúnlv́m rvt gòrgòr taq toniò bànchvtrì svng pvrv̄na lúnlv́m dvpvt dvtøp paqzí ang tvràrì hvng paqzí mvkǿm mvdøprì nvng pvrv̄n tvnúngshì lùng svng lá lúnlv́m rvt vchak lúngì. Wekvt wa toniò kùrwàng svng roqgarshì nø døngngàng dø vháng vlúnlv́m lùng svng lá lúnlv́m v̄le. Vrá nø kùrwàng svng roqgarlv́m bv̀nlì vdá gø ílv́m, kùrwàng svng roqgarlv́m bv̀nlì vdá gø móngzøngcè tiq gø ílv́m vchaknge. Environmental science í nø nøngmaq kaq svng kùrwàng roqgarlv́m nvng cing dø mvme vchak dø tvnúng lúnlv́m rvt dvkv́me. Bv̀nlì vlún vkv́ng tiq lùnglùng lúnlv́m rvt toniò kùrwàng roqgarlv́m dang taq bv̀nlì vlún vkv́ngrì mvme v̄le. Environmental science svng gun dvtøpshì taqsórí yadang taq bv̀nlì wàlv́m rvt vlún vkv́ng téwa lúnshìe. Vpǿì we vpèmè nvmchvng ma, ang dungcè ku èshø̀n lú ngò kvt environmental science nø nøngmaqò mònggv̀n nvng nøngmaqò vzv̀nglap lvpat dvpvt gvzà vchak we paqzí kàru buk tiq lòng íe. Wervt màshá mvdaq shá ràe, dvtøp ràe, cv̄nshì ràe, cv̄nshì taqsórí nøngmaq shvnvng kùrwàngrì svng mòngzø̀l døcè roqgà laq lú ni shvngbe svng oqà. Yalv̀ngdø̀m rvtø̀ taq nø kónzàywà tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. Ngàò shvnvng nø shvlø̀mshú ngà kàngpè nàò chvkong vdòng rvm dø køngshøng nø tø̄ rà we nø tvlvm bv̀n chvri e svra jejú rì oqà. Nølv́m nø nø nvng vzømlv́m èshvla. Dørø nø dòng dì vdòng